Alfa Juliet aracımıza kapılar açılıp kapandığında kornadan bip ses veren, uyarı sesi veren modül uygulaması yaptık. Kapıları kilitliyorum, bir bık. Açtığım zaman 2 bık veriyor. Bu korna bip sesinin güzel tarafı şu: aracı park ettiğinizde kapıları kapattınız mı, kapatmadınız mı, o bilgiyi, duygu veriyor size. Gayet güzel bir uygulama oldu. Bu modülleri ben satmıyorum yalnız. Siz internetten kendiniz alır gelirseniz iş yerimizde montaj uygulaması yaptırabilirsiniz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.